Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 10 mata kuliah Teknologi Informasi dan Komunikasi atau ICT kelas A. Di sini kami akan menjelaskan aplikasi perhitungan untuk pertanian terkait dengan perhitungan curah hujan dengan menggunakan software Cropwood 8.0. Di sini saya tidak sendiri, ditemani oleh teman-teman saya. Yang pertama ada Noval Fajri dengan NIM akhir 113. Saya sendiri Muhammad Fala Romdoni Rifai dengan NIM akhir 146, Muhammad Aufa Hakim dengan NIM akhir 117, dan yang terakhir ada Nur Falah Abdullah dengan NIM akhir 154. Untuk pemaparan selanjutnya akan dijelaskan oleh teman saya, yaitu Muhammad Aufa Hakim. Baik, terima kasih atas waktu dan tempatnya. Di sini saya akan menjelaskan tentang apa itu crop graph pas Windows yang digunakan untuk menghitung kebutuhan air berdasarkan tanah. Cropwood dapat digunakan untuk menghitung aktual status tanaman dalam satu serta merencanakan pemberian air irigasi. Sekian pembacaan materi dari saya. Selanjutnya saya berikan kepada moderator. Baik, selanjutnya akan dijelaskan oleh Nur Falah Abdullah. Data curah hujan. Data total curah hujan pada Cropwood 8.0 menyajikan tabel data curah hujan dalam satuan mm dan curah hujan efektif dalam mm dari bulan Januari sampai dengan bulan Desember. Software Cropwood 8.0 ini menyediakan 4 metode yang bisa digunakan untuk menghitung nilai curah hujan efektif, di antaranya sebagai berikut. 1. Nilai persentase tertentu atau fixed percentage. Kedua, hujan andalan atau dependable rain. Ketiga, rumus empiris atau empirical formula. Keempat, ada USDA soil. USDA, Soil Conversion Service Method. Baik, selanjutnya yaitu di sini merupakan data curah hujan yang kelompok kami gunakan untuk mengoperasikan aplikasi Cropwood. Di sini data curah hujan bersumber dari Badan Pusat Statistik Provinsi Banten. Di sini kelompok kami mengambil data curah hujan pada tahun 2015, yaitu mulai dari bulan Januari sampai dengan bulan Desember. Next. Ini merupakan hasil perhitungan dari kelompok kami dengan menggunakan aplikasi Cropwood. Di sini terdapat hasil efektivitas curah hujan mulai dari bulan Januari sampai dengan bulan Desember. Nah, di sini pada bulan Januari 362,7 dan efektivitasnya yaitu 161,3. Begitupun seterusnya sampai bulan Desember. Untuk selanjutnya yaitu pengoperasian aplikasi Cropwood terkait dengan curah hujan dari data yang kami gunakan. Pengoperasian tersebut akan dilakukan oleh Noval Fajri. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan ini saya akan sedikit menjelaskan tentang pengoperasian Cropwood sebagai software yang digunakan untuk menghitung efektivitas curah hujan. Adapun langkah-langkah yang harus kita lakukan, yang pertama yaitu
menyiapkan data yang akan digunakan untuk sebagai bahan perhitungannya. Nah, seperti yang sudah dijelaskan tadi, data yang kita gunakan bersumber dari Badan Pusat Statistik Kota Banten, dan yang diambil juga dari Badan Klimatologi BMKG atau BMKG. Lalu setelah itu kita buka aplikasinya yang telah kita install, CropWatt 8.0, dan dapat kita lihat pada tampilan ini banyak pilihannya, ada climate atau evaporasi TO, lalu ada rain, hujan, ada crop, tanaman, soil, tanah, dan lain sebagainya. Nah, berhubung kita akan menghitung curah hujan, kita pilih bagian rain di sini dan kita masukkan data secara manual sesuai dengan data yang sumber data kita. Di sini data curah hujan pada bulan Januari yaitu 362,7 dengan efektivitas 161,3. Dan pada bulan Desember data curah hujan yaitu 155,4 dengan efektivitas curah hujannya 116,8. Adapun totalnya yaitu 135 dan total efektifnya yaitu 865,0. Slide data yang kita gunakan perhitungannya menggunakan USDA, metode USDA. Selain metode USDA, kita juga bisa menggunakan 4 data lainnya yang telah dijelaskan sebelumnya. Maka dengan adanya CropWatt ini kita bisa manfaatkan sebagai bahan pertimbangan untuk melakukan penanaman apabila musim hujan telah tiba. Sekian, itu saja yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan kepada moderator. Baik, mungkin itu saja yang dapat kelompok kami sampaikan terkait dengan aplikasi perhitungan untuk pertanian dengan menggunakan aplikasi CropWatt untuk memperhitungkan data curah hujan. Kurang lebihnya kami mohon maaf, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.